Шӗкӗр хуламӑрӑн ҫавра ҫулне паллӑ тума Шупашкара ытти ял-хуларан та халӑх йышлӑн килсе ҫитрӗ. Уяв кӑмӑлӗ тулли пулнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Шупашкар хула администрацийӗн ларӑвӗнче ҫак пысӑк ӗҫе тӑвакансене чысларӗҫ. Ҫак кунсенче йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа 100 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кунта ӗҫлӗ тӗлпулусем те, ӑсталӑхпа юрӑ-ташӑ лапамӗсем те, халӑх пултарулӑхӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗршӗнсен вӗҫевӗ, аквабайк кӗрлевӗ, ҫӑлтӑрпа пӗрле зарядка, техника парачӗ тата ытти те. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юбилее халалланӑ уявра хуламӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче 100 яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Пултарулӑх бульварне ҫеҫ 50 000 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хаваслӑ юрӑ-ташӑ концерчӗпе фейерверк курма та ҫавӑн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар хулипе администрацийӗн пуҫлӑхӗсем вӗсене хатӗрленӗ ҫынсене тав турӗҫ. Хӑйсен тивӗҫне чуна парса пурнӑҫлакансене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ.